pour nous qu'attendra. Que sinon nous vivons. Je ne crois pas que tu meurs, je ne crois pas que je pleure, non je n'y crois pas. Je ne crois pas que tu t'en vas dans ce cercueil seul et froid, non je n'y crois pas. Car je crois que tu es là, que tu marches auprès de moi, oui ça j'y crois. Et je crois bien que tu restes à côté dans l'autre pièce, oui ça j'y crois. Je ne crois pas à l'enfer de te voir là sous la terre, non je n'y crois. Thank you.
Oh!
Yeah!
Oh.
aujourd'hui l'idée de cohésion sociale et de l'entraide entre les filles et fils du canton à travers l'association Kebo-Norbiti-Klo. Aujourd'hui, ça fait plus de 7 ans que tous les membres du comité Kebo-Norbiti-Klo se réunissent pour se plancher sur les projets de développement du canton dans ton domicile. Nous nous rappelons encore du dimanche 15 janvier 2023 quand les choses semblaient aller au ralenti. Tu avais fait appel à certains fils et filles du canton de Kebo que nous nommions les membres ou bien les personnes ressources qui se sont joignies au comité pour réfléchir sur le concept Norbiti-Klo. Nous nous rappelons le $20 que tu avais offert aux membres. Nous nous souvenons aussi de toi, cher parrain fondateur de l'association Norbiti-Klo, quand tu nous racontais avec fierté ton engagement dans le passé qui a valu des témoignages et des certificats d'engagement, à savoir l'organisation des jeunes du canton de Kebo pour le scoutisme dans les années 1950, l'engagement pour l'éducation des enfants dans le canton par l'organisation des suivis et contrôle des élèves, la rencontre des jeunes de tout le Grand Plateau avec les ministres français à l'époque à Agoumaou en 1954 pour l'indépendance du Togo. Les premiers cours de vacances de tout le Grand Plateau organisés à Kwalimé et à Agouyombo en 1956. Chers parrains, nous avons gardé dans nos mémoires tout ce que tu nous as enseigné, inculqué pour le développement de la fraternité et l'union des fils de Kebo, notre canton. Certes, nous avons commencé les démarches pour asseoir véritablement cette association avant que tu ne partes doucement. C'est un grand vide que tu as laissé, mais nous savons que tes idées vont toujours germer parmi nous pour que tout ce que tu as entrepris pour voir tous les fils et filles de Kebo se comporter comme avant se réalise. Nous savons que tu es cher à Dieu. Nous aimerions que tu restes toujours à nos côtés pour nous protéger, pour nous prodiguer des conseils. Mais nous ne pouvons pas éternellement te garder à côté de nous. Dieu qui t'a créé a un programme pour toi. Tu es parti. Mais nous savons que tes bonnes œuvres vont t'accompagner. Amen. Un peu fort. Thank you.
Amen.
temps pour nous qu'attendra. Ne veux plus que sinon nous va vont.